Сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуан дарддӕр цалцӕг кӕнынц. Куыстытӕ фӕнд кӕнынц иннӕ аз сентябры фӕуын. Ныр та уал ахуыртӕ ӕмӕ тренировкӕтӕ вӕййынц ӕндӕр бынӕтты. Зӕгъӕм, гимнастикӕйы архайд рӕстӕгмӕ раивтой Цӕгат Ирыстоны педагогон институты залмӕ. Цӕмӕй фӕсивӕд сӕ тренировкӕтӕй ма фӕиппӕрд уой, уый тыххӕй йӕ цыбыр рӕстӕгмӕ саив кодтой. Ӕрыгон курдиӕттӕ ног бынаты сӕхи куыд ӕнкъарынц, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Алыхуызон предметтимӕ зын элементтыл бакусын ныр бӕллиц нӕу. Хъайтыхъты Аидӕ у спорты дӕснымӕ кандидат. Хуымӕтӕг кафт ӕмӕ фӕлтӕрӕнты карӕй сырӕзт. Уарзы архайын булавы ӕмӕ тӕлтимӕ. Залы бӕрзонд сӕр фадат дӕтты курдиаты хӕстӕй раргом кӕнынӕн. Удобно, то, что высокие потолки, удобно бросать. И вообще комфортно. Мне нравится эта светлая атмосфера. Ӕхсӕзсӕдӕ гимнасткӕйӕ фылдӕр, цыппар педагогы. Алкӕмӕн дӕр сӕ ис цалдӕр къорды. Ахуыртӕ цӕуынц райсомӕй, бонӕй ӕмӕ изӕрӕй. Архайд уромгӕ нӕ кӕны. Ацы залы аккаг уавӕртӕ нӕ уыд. Мӕй-мӕйӕ ӕххӕстӕй сцалцӕг кодтой. Уый сӕрды аппаратон ӕмбырды Сергей Меняйло бабар кодта. Спортсментӕ раздӕр дӕр уым архайдтой. Цалынмӕ бӕстыхай аив кодтой, уӕдмӕ чызджытӕ цыдысты Олимпаг резервы скъоламӕ. Уый се ппӕты зӕрдӕмӕ нӕ цыд. Ацы залмӕ дӕр цӕуы сӕдӕгай сывӕллоны. Ӕмӕ кӕд зындзинӕдтӕ ййафынц, уӕддӕр сӕ уый нӕ уромы. Уже даже выезжали на соревнования в Ингушетию, показали хорошие результаты. Также были соревнования в других городах, поэтому мы успевали подготовиться, процесс тренировок не был нарушен. Цалцӕджы рӕстӕг ӕппӕт сфӕлдыстадон иугондтӕ сӕ куыст нӕ баурӕдтой, цыдысты алыхуызон ахуыргӕнӕн уагдӕттӕм. Хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ фылдӕр хайы ахуыртӕ цӕуынц ахуырад ӕмӕ инновациты центры, уыимӕ Эрудит кӕм ис, уыцы бӕстыхайы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.